Amigos, ¿qué tal? Buen día. Miren, el día de hoy tenemos un Ford, es un Focus, es un Mustang año 2000, 4.6, bobina por cilindro. Este carro trae un Misfire, amigos. Mi cliente me lo trajo, le hicimos la afinación, pero el Misfire sigue y el problema es que no tenemos ningún código. Miren amigos, el mofle lo trae aquí. Entonces a ver si alcanzan a escuchar ese petardeo. Entonces lo que vamos a hacer, pues vamos a escanear, como les digo, para que vean. Entonces miren amigos, en estos carros, cuando no hay códigos, cuando no hay misfire, con el escáner Solus es bien fácil sacarle ese misfire, amigos. Ahorita les voy a mostrar. Entonces aquí me voy a ir a vehículos anteriores, tengo una lista guardada. A ver. Miren, 2000 Ford Mustang 4.6. Ok, continuar. Dice transmisión automática con aire acondicionado, sí. Dice menú de códigos. Códigos de memoria, vamos a ver. Miren, el P1000 pues no nos indica nada. P0741 nos está indicando algún problema en la transmisión, pero eso no es lo que queremos ver. Vamos a ver si en códigos pendientes me marcará algo. En códigos pendientes no tenemos nada. Bueno, entonces ¿qué vamos a hacer? Nos vamos a salir, nos vamos a ir a pantalla de datos. Nos vamos a ir a fallas de encendido, que sería lo más correcto. Vamos a ver. Bueno, ahí tenemos los primeros 4 cilindros. Yo ahí, desde aquí alcanzo a escuchar en mi escape cómo está pues petardeando. Entonces si ven la gráfica está prácticamente pareja. Aunque yo acelere, haga cualquier cosa, pues vamos a ver si me lo marca. Más que lo tengo aquí mi teléfono y siempre tiembla. Lo voy a quitar de ahí. A ver si de esta forma tiembla menos. Entonces ahí tenemos los 4 primeros cilindros. Y la otra es de que al momento de que yo pongo la D, pues es mucho más, o reversa. Ahí por ejemplo apliqué reversa. Y el carro prácticamente está tiemble y tiemble, amigos. Nos vamos a ir a los otros cilindros, a los otros 4. Ok, me pasé. Miren, ahí está en los 8. Entonces en pruebas de fallos de encendido no me está detectando absolutamente nada. Y el carro pues ahí está fallando, amigos, está fallando. Miren. Entonces aquí en estos casos vamos a salirnos. Y nos vamos a ir. Ahí dice accesorios, no. Nos salimos. Nos vamos a ir a pruebas funcionales, amigos. Pruebas funcionales. Más que trato de grabar, pero se distorsiona todo. Vamos a... Miren. Nos vamos a ir a donde dice prueba de contribución de cilindro. Dice, esta prueba está diseñada para identificar los cilindros con fallos de encendido graves. Para ello mide las contribuciones individuales al ralente y en una lista PID, un cilindro cuyo valor sea negativo se considera como contribuyente menor. Entonces a ver, vamos a darle continuar. Dice, si el UD del PSM no está disponible, este vehículo podría no permitir la ejecución de esta prueba. Ok, vamos a darle continuar, amigos. Muy bien, entonces aquí estamos en la
prueba de valores de cilindro, de contribución de cilindros. Entonces miren, aquí en los datos de valores tenemos un primero, cilindro 1. Si ven cómo nos está fallando, vamos a ver los otros 4. Esta debería de ser, o más bien esta es una gráfica normal. Miren, los cilindros que vienen siendo 5, 6, 7 y 8, como ven, están trabajando bien. Vamos a brincarnos otra vez al 1, 2, 3, 4. Miren, este es el cilindro número 1. Me bajo aquí, este es el cilindro número 2. Entonces, cilindro 2, 3 y 4 no tenemos ningún fallo, amigos. Todo está ocurriendo en nuestro cilindro 1. Miren, ahí por ejemplo el carro no está fallando. Miren, ahí empezó otra vez a descomponerse. Y vean los valores. Miren cómo empieza. Y el carro está pedorríe y pedorríe. Entonces, si ustedes tienen por ahí un escáner, miren, ahí de a tiro se quiso descontrolar bien feo, hasta como que se subió la aceleración. Hagan de cuenta que prenden los ventiladores y como que eso le jala demasiada corriente y empezó a hacer que fallara pues bastante el carro, amigos. Entonces, como les digo, ahí lo tenemos. Más que yo le quito ahí pues para que alcancen a ver, miren. Entonces, si su carro no trae códigos, como en mi caso, en datos Misfire no les aparece, se meten a valores de cilindro y ahí nos está indicando que nuestro cilindro 1 está fallando. Prácticamente vamos a apagar el coche. Nos vamos a ir allá a la bobina. Vamos al cilindro número 1. Vamos a ponerle parking. En Ford es una lata cuando nos tocan estos problemas, amigos, que no nos trae 8 bobinas, no nos aparece códigos. En los escáneres tengo un CJ500, ese no me detecta nada. Por ahí también tengo un OTC Nemesis, tampoco me alcanza a detectar. Lo que es en Chevrolet sí me da datos Misfire y sí en veces pero por ejemplo aquí en estos días, como es muy poco la señal, no me lo alcanza a detectar tampoco. Como ustedes vieron, me metí a Misfire y supuestamente me marca como todo normal. Este carro, como les digo, ya le cambiamos sus bujías, siguió igual, pusimos todas sus bobinas en su mismo lugar. Esta bobina se ve bien. Aquí un tiempo trajo agua, si ven cómo tiene este color. Lo que vamos a hacer, como ya sé que mi bujía está buena, voy a poner una bobina nueva, amigos. Así de fácil, una bobina nueva. Miren, aquí tenemos su bobina nueva. Vamos a ponerla y volvemos a escanear. Me le atinamos, que no se deja. No le alcanzo a ver, amigos. Ok, ahí está. Muy bien, ponemos su tornillo. Ok, ahí está su tornillo, lo volvemos a apretar. Bueno, entonces ya la apretamos, ya le pusimos su conector y pues vámonos otra vez para adentro. Este carro algo tiene, como que trae por ahí alguna alarma que no se la han desconectado y está todo el rato flashea y flashea allí, miren. Pero ahí se calmó ya. Voy a prender el carro. Y ahí al momento de prender el carro, vuelve a estar flasheando. Lo voy a dejar que se apague, dura como un medio minuto. Muy bien. Ahí se había quitado, pero volvió otra vez, amigos. Ahí lo vamos a dejar. Entonces vamos a darle reintentar. Muy bien, entonces miren. Allí el escáner no lo apagamos para nada.
Y ahí, como ven, están todos los cilindros pues al mero llavazo. Vamos a ponerle velocidad. Ok. Como vieron allí el cilindro 3, a la hora de que entró la reversa, aquí lo tengo ahorita yo en reversa, hizo un cambio, pues ¿cómo se puede decir? Puede ser que esa bobina también ande un poco mal, pero como les digo, yo lo tengo ahorita ahí en reversa. Incluso lo voy a poner ahí en la D. Y como ven, ya el cilindro 1 está trabajando bien. Bueno, prácticamente están todos los cilindros trabajando bien. Nomás allí en el cilindro 3 alcanzó a detectar pues alguna anomalía. Sospecho que pues que esa bobina también anda un poco mal. Yo el carro lo tengo, como les digo, ahí ahorita en la D. Alcanzo a percibir aquí, a estos carros siempre les ponen unos moflezones así, pero bien gritadores, bien ronroneros, amigos. Y pues lo escucho pero a todo dar. No lo escucho que esté fallando. Ahí, por ejemplo, prendió el ventilador. Vámonos a cilindro 1. Alcanzó a bajarse un poco a la hora que entró el ventilador. Prácticamente casi como en el cilindro 3. Pero si se fijan, ahorita tengo yo, o está más bien el ventilador encendido. No lo alcanzan tal vez a escuchar. Pero el carro está trabajando súper bien, amigos. Súper bien, prácticamente. Pues prácticamente ya se corrigió este problema, amigos. Vamos a empezar otra vez. Ok, ahí están otra vez todos los cilindros trabajando desde el comienzo. Y más que nada este era el problema. Dice mi cliente, no, es que estoy en velocidad, parado en un semáforo y en baja siempre era el problema. Estaba esperando la luz y él me decía, no, pues es que está tiemble. Me dijo, vamos a hacerle la afinación. Y pues sí, le hicimos la afinación, pero siguió pues el problema, amigos. Y ya le dije, no, pues vamos a escanear y ya le identificamos cuál cilindro era, amigos. Entonces, si ustedes tienen algún Ford y no les aparece el misfire, de esta forma lo pueden hacer, amigos. De esta forma lo pueden hacer, haciéndole una prueba de valores de cilindro. Amigos, entonces esto sería todo. Miren, se llama prueba de contribución de cilindro. Esa es la prueba que ocupamos hacerle para que les aparezca exactamente el misfire, porque si nos metemos a misfire, como vieron, no nos aparecía. Miren, ahorita estoy aquí abajo del carro, pero escuchen el bofle, la diferencia de ahorita y hace rato. Entonces ya con esto le vamos a dar una vuelta y entregamos este carro, amigos. Bueno, amigos, espero les sirva la información y nos vemos para la próxima.